Stjórnmál í Bretlandi leika á reiðiskjálfi eftir að Boris Johnson ákvað í gær að framlengja þinghlé fram í miðjan október. Leiðtogi Íhaldsflokksins í Skotlandi sagði af sér í morgun. Sérfræðingur í orkurétti segir mál Evrópusambandsins gegn Belgíu alls óskylt umræðu um lagningu sæstrengs til Íslands. Síðari degi umræðu um þriðja orkupakkan er að ljúka á Alþingi. Á annað hundrað byggðir frumbyggja í Amazon hafa eyðilagst eða er í hættu vegna skógareldana sem þar geisa. Stjórnvöld í Brasilíu hafa bannað að ryðja skó með eldi í 2 mánuði. Lítið hefur þokast í kjaraviðræðum samband sveitarfélaga og starfsgreinasambandsins og formaður Eflingar segir forkastanlegt að sveitarfélögin neiti aðildarfélögunum eingreiðslu. Bandarískir háskólanemar vinna nú að ýmsum tillögum bílastæðamál, fjölda bílaleiga, þjónustu við ferðamenn, betri almenningssamgöngur í Reykjavík og aukna kosningaþáttöku ungs fólks. Gott kvöld. Það leikur alltaf á reiðiskjálfi í breskum stjórnmálum. Eftir að Boris Johnson, forsætisráðherra, ákvað í gær að framlengja þingfrestun fram í miðjan október. Breska þingið kemur saman í nokkra daga eftir sumarleyfi í næstu viku. Jeremy Corbyn leiðtogi Verkamannaflokksins fullyrti í dag að þá gæfist tími til að koma í gegn lagafrumvarpi til að koma í vekk fyrir samningslausa útgöngu Breta úr Evrópusambandinu í lok október. Íhaldsflokkurinn, flokkur Johnsons, varð hins vegar fyrir nokkur áfalli í morgun þegar Ruth Davidson, vinsæll leiðtogi flokksins í Skotlandi, sagði af sér. It is therefore with a heavy heart that this morning I wrote to the chairman of the Scottish Conservative Party to tender my resignation. I explained the changes, both professional and personal, that have prompted this decision. You all know, and I have never sought to hide the conflict that I have felt over Brexit. Björn Málkvist, það dylst engum sem að fylst með breskum stjórnmálum að það er talsverður missir fyrir íhaldsflokkin að Ruth Davidson segir af sér. Vissulega, hún er reyndar ekki að hætta á skoska þinginu, heldur að hætta sem leiðtogi þingsins flokksins í Skotlandi og það skiptir máli að því að hún leiddi kosningabaráttu flokksins fyrir sérst skosku kosningarnar 2016 þar sem þeim farnaðist mjög vel og síðan aftur fyrir kosningarnar til breska þingsins 2017 þar sem að þingmönnum íhaldsflokksins í Skotlandi fjölgaði úr einum í 13. Hún fékk miklar þakkir fyrir svo miklar reyndar að það var talað um hana sem mögulegan framtíðar leiðtoga íhaldsflokksins á Bretlandi. Hún gaf frá sér reyndar og hefur aldrei sem sagt farið dult með þá skoðun sína að Bretar hefðu ekki átt að ganga út úr ESB. Það var haldið málþing í Reykjavík í dag Brexit, hvað kom fram þar? Jú, það var Alþjóðamálastofnun Háskóla Íslands sem að stóð fyrir þessu málþingi og bauði nokkur erlendum sérfræðingum til að ræða svona í víðu samhengi útgöngu Breta og hvað það þýðir fyrir svona framtíðar horfur í sko samstarfi milli Evrópuríkjanna. Þarna var meðal annars maður sem heitir Hugo Brady, hann er ráðgjafi Donald Tusk sem er forseti leiðtogaráðs ESB og ég spurði hann hvort það var einhver möguleika því að ESB myndi breyta sinni afstöðu til þessa fyrirkomulags á Norður Írlandi sem að á að vera eftir að Bretar ganga út þessari baktryggingar sem oft er talað sem á að tryggja opin landamæri takist ekki að semja framtíða fyrirkomulag á landamærunum. Þetta eru auðvitað helsti ásteytningarsteinninn í deilu Breta og ESB akkurat núna. Well, the first thing to say is that we are willing to look at alternatives to the backstop if it achieves what the backstop was originally designed to do, which is to ensure peace and political stability on the island of Ireland. In fact, Northern Ireland peace was only really achievable because of the introduction of the single market, which brought down customs posts along the border. And it sort of made the inevitability that there would be a political peace settlement. The EU doesn't really get much credit for that, but it's been underwriting and supporting and funding the peace project in Northern Ireland for a long time. Og Bretar hafa líka, eða með margir hafa líka verið að velta fyrir sér hvernig Johnson leggur upp næstu vikur í breska þinginu og svona í þessum samningaviðræðum. Það eru bara 2 mánuðir tæplega þangað til erumlega fyrir ekki þangað til að Bretar eiga að ganga út úr ESB. Hvað ætlar hann að gera? Ég fekk mjög áhugavert svar við þessari spurningu í dag. The first layer of his strategy is that he's still trying to renegotiate the deal with the EU to remove the backstop from the withdrawal agreement. And if he succeeds
votes, then he has done great for him and he has something he can take back to his domestic audience. If he doesn't, and that's the second layer of his strategy, I think he is still determined to leave the EU by on October 31st. So the second layer of his strategy would be to try and prevent people from stopping him. Mm-hmm. So even if that means a no-deal Brexit, and given how unlikely it is that he's able to come up with an alternative to the backstop, I think we are moving towards a no-deal. Og hvað nú, Björn? Tja, það vantarlega að vera að plotta næstu skrefi í öllum þingflokksherbyggjum í Westminster og viðar í Lundunum. Þingið kemur saman á þriðjudaginn og situr í nokkra daga að minnstakosti. Og þá kemur ljóskostaðir innistæða fyrir þessum stóru orður stjórnarandstöðunnar að stoppa útgöngu Breta án samnings eða þá að leggja fram vantrauststillögu á stjórn Johnsons. Við sjáum hvað gerist. Takk fyrir þetta, Björn Malmquist. Og við ætlum til Suður-Ameríku því stjórnvöld í Brasilíu hafa lagt bann við því að ryðja skó með eldi í Amazon vegna skógareldana sem þar eru. Á annað hundruð byggðir frumbyggja í regnskógum hafa eyðilagst og eða eru í hættu vegna eldana. Jair Bolsonaro, forseti Brasilíu, skrifaði í dag undir tilskipunum bannið en það gildir í 60 daga. Hann hefur ítrekað verið gagnrýndur fyrir að vernda ekki skóginn. Í gærkvöldi hittust 6 fyrrverandi umhverfisráðherrar Brasilíu og kröfðust þess að gripið yrði til frekari aðgerða til að stemma stigu við eldunum. Þá gagnrýndu þau Bolsonaro fyrir að ala á hatri í garð umhverfisvernda sinna. A primeira delas, a sugestão de que o presidente dessa casa faça uma moratória, uma suspensão de todos os projetos antiambientais que estão tramitando nessa casa. O Brasil já é o país que mais mata ambientalistas. Ao falar isso, o presidente está colocando uma estrela verde no peito dos ambientalistas, como Hitler colocou uma estrela amarela no peito dos judeus. 83.000 skógareldar hafa kviknað í Amazon þar sem af ári, en það 77% fleiri en í fyrra. 150 byggðir frumbyggja hafa eyðilagst eða í hættu vegna eldanna. Og quando veio fogo, queimando uma floresta, o que que vem na minha cabeça? Puxa, é lá que a gente tira os nossos remédios, as nossas frutas para comer, os pais tiram aqueles remédios lá na mata e está sendo destruído pelo fogo, sabe? Então, isso me entristece muito. Bola com o crinono, moia com niaregnono, tepa o abiriquete, moia com nimeba camarinhuno, mano, ba. Baju ba ino tei ne baju ba ano ja kaju ne ba baji kami jamia jaba ada ma mete nya nya pumu aita mu ja ko krilite ba ma ita ble urte Umræðan þriðja orkupakkan hélt áfram á Alþingi í dag. Sigríður Dögg Auðunsdóttir er á Alþingi. Kom eitthvað nýtt fram í dag, Sigríður Dögg? Nei, kannski ekki efnislega, en það má kannski segja að línur hafa einhvern hátt skerpst. Andstæðingar þriðja orkupakkans vilja senda máli aftur til sameiginlegu EES nefndarinnar þar sem verið látið á það reyna hvort við getum fengið undanþágu frá því að þurfa hreinlega að taka upp þriðja orkupakkan hér. En stuðningsmenn málsins segja það algjörlega ástæðulaust. Sigríður Andersen fyrrverandi dómsmálaráðherra sagði til dæmis í ræðustól hér á Alþingi í dag að það væri ekkert sem kallaði á þessa geðshræringu eins og hún kallaði það. Efnisleg áhrif orkupakkans væri einfaldlega það lítil. En mál framkvæmdastjórnar Evrópusambandsins gegn Belgum var líka rætt hér í dag og þar skiptust fólk líka í tvo hópa. Við skulum fara aðeins yfir það hvað það mál snýst og spá aðeins í það hvort að tengist það eitthvað hátt innleiðingu okkar hér á orkupakkanum hér á Íslandi. Árið 2014 sendi Evrópusambandið Belgum formlega tilkynningu að innleiðingu Belga á tilteknum atriðum í þriðja orkupakkanum væri ekki formlega lokið. Þar sem Belgar brugðust ekki við gaf Evrópusambandið út rökstutt álit árið 2016. Á grundvelli þess höfðaði Evrópusambandið samningsbrota mál í júlí. Máli snýst að orku eftirlitun í Belgíu, CREG, hafi ekki verið veitt heimild til að taka bindandi ákvarðanir sem snúaði raforku og gasfyrirtækjum, heldur getið það einungis lagt til við stjórnvöld að taka slíkar ákvarðanir. Evrópusambandið segir að eftirlitsstofnunin eigi að setja skilmála samtengingu flutningskerfa en ekki stjórnvöld og að eigendur flutningskerfa hafi ekki full yfirráð yfir þeim og geti því ekki tryggt jafnan aðgang veitustofnana að kerfunum.
Miðflokkurinn hefur í málflutningi sínum gegn þriðja orkupakkanum haldið því fram að málaferli Evrópusambandsins gegn Belgju séu staðfesting á því að Íslendingar eigi ekki að innleiða þriðja orkupakkan. Mál sem að mér finnst í rauninni bara kveða upp úr niðurstöðu þessu. Tilkynning frá Evrópusambandinu sjálfu að það sé að fara í málaferli við Belgju og þeir rekja hvers vegna það er. Og það er vegna þess að Belgja ætli ekki að gefa eftir vald yfir raforkumálum hjá sér og ætli sjálf eða stjórnvöld þar að hafa einhvern það að segja hvort það verið tenging milli Belgju og annarra landa. Sérfræðingur í orkurétti segir þessa fullyrðingu ranga. Belgja er þegar tengt fjölmörgum öðrum löndum sem að því liggja, þar á meðal með sæstreng yfir til Bretlands. Og þannig að það er ekki hægt að bera þetta saman og þetta snýst skilyrði fyrir aðgangi en ekki hvort að það eigi að tengjast öðrum löndum. Hilmar segir að þriðji orkupakkin eins og hann er lagður fyrir Alþingi valdi því að það verði erfiðara að leggja sæstreng til Íslands en nú er og að auki muni þurfa samþykki Alþingis til að leggja megi sæstreng. Já, Þórdís Kolbrún Reykfjörð Gylfadóttir iðnaðarráðherra fór einmitt yfir þetta á ræðu sinni Alþingi í dag. Hún sagði að hlusta hafi verið grannt á áhyggjur fólks og ákveðið að leggja til viðbót við máli sérstakt ákvæði að sæstrengur verði ekki lagður nema með samþykki Alþingis. Orkumálastjóri Evrópusambandsins hefur staðfestan skilning okkar að lagning sæstrengs í sjálfstæð ákvörðun Íslendinga. Eftir löndin í EES hafa gefið út sameiginlega yfirlýsingu því til áréttingar og norska þingi lýsti þessu sömu leiðis yfir þegar orkupakkinn þar var samþykktur. Umræðu standa enn yfir hér á Alþingi, þeim áttu að ljúka klukkan 8 en líklegt að standi til 9 en takist að ljúka þá. Fundur verður að nýju á mánudaginn klukkan 10:30 og þá verður greitt atkvæði orkupakkann og lagafrumvörp honum tengt. Takk fyrir það, Sigríður Dögg. Minnst 3 eru látnir og 900.000 hafa þurft að yfirgefa heimili sín vegna flóða í suðurhluta Japans. Undanfarna 2 sólarhringa hefur verið tvöfalt meiri úrkoma á Kyushu-eyju en vanalega á mánuði. Þá er búist við áframhaldandi rigningu næstu daga. Í borgunum Saga, Fukuoka og Nagasaki hafa ár flætt yfir bakka sína, skriður fallið og samgöngur eru í lamasessi. Þá festust tæplega 200 manns inni á sjúkrahúsi í Saga. Japanski herinn hefur notað gúmmíbáta til að koma fólki til bjargar. Verði ekkert að gert er hætta á að stór öskriða geti fallið á byggð í sunnanverðum Seyðisfirði. Til greina kemur að setja upp varnir sem meðal annars eiga að draga vatn úr þykkum jarðvegslögum ofan við bæinn. Á Seyðisfirði stendur byggðin undir bröttum fjallshlíðum og í neðri botnum yfir byggðinni sunnanverðri eru þykk jarðlög sem óttast að gætu farið af stað. Veðurstofan kynnti í dag nýtt hættumat þar sem svokallað sé hættusvæði var meðal annars stækkað. Nú eru 17 hús í efstu götunum á Seyðisfirði innan hættusvæðis, flest í botnahlíð. Fljótlega eftir að fyrra hættumatið var gert, fóru starfsmenn veðurstofnar að skoða betur hættuna á aurskriðum og rannsökuðu jarðsöguna langt aftur í tíman. Og þá kom í ljós að stórar skriður hafa fallið yfir svæðið þar sem byggðin undir botnahlíð stendur. Allt fram í sjó og ofan í fjarðará og það er svona tilefni þessa endurmat sem nú verið að kynna. En er ástæði til að óttast að það geti fallið aftur svo stóra skriður? Það er nægilegt efni þarna uppi í stóra skriður og það er ekki hægt að útiloka það þótt að hættan sé vissulega ekki talin vera mikil svona á árlegum grunni. Seyðisfjarðarkaupstaður er skyldur til að kaupa eða verja íbúðarhús á sé hættusvæði en ofanflóðasjóður greiðir nær allan kostnað. Það er erfitt að hemja skriður á þessari stærð ef það eru annað búið fara af stað en menn eru að vonast til þess að það sé hægt að draga grunnvass yfirborðin niður með dren framkvæmdum þannig að út í Austurríki og Sviss og víðar þá hafa menn reynslu af því að bæta stöðuleika í svona lausum jarðlögum með slíkum aðgerðum og það er verið að kanna það núna nánar í sambandi við frum athugun og vörnum fyrir bæinn. Viðræður starfsgreinasambandsins og sambands sveitarfélaga hafa staðið alla vikuna hjá ríkissáttasemjara. Mjög lítið hefur þokast og hefur stóra samninganefnd aðildarfélaga SGS verið kölluð til fundar á mánudag. Forsvarsmenn starfsgreinasambandsins segja vonbrigði að sveitarfélögin vilji að kæru lífeyrisauka verði vísað frá í félagsdómi en hann er helsti hnútur viðræðnanna.
Í gær neituðu sveitarfélögin að greiða félögum í Eflingu og Starfsgreinasambandinu eingreiðslu sem ríkið, Reykjavíkurborg og fleiri greiddu starfsfólki síðustu mánaðamót. Formaður Eflingar segir þetta forkastanlegt, sérstaklega í ljósi umræðum ofurlaun bæjarstjóra og annars sveitarstjórnar fólks. Bættar almenningssamgöngur, bílaleigubílar og bílastæðavandi í miðborg Reykjavíkur, kosningaþáttaka ungs fólks og fleira er meðal verkefna sem að bandarískir háskólanemar vinna nú að. Þetta er í samvinnu við íslensk fyrirtæki og stofnanir. Worcester Tækniháskólinn skammt frá Boston hefur nærri hálfa öld staðið að verkefni víða um heim þar sem þriðjaársnemar eru beðnir að taka sér verkefni með nokkurt vægi er snúað umhverfismálum, vísindum eða samfélagsmálum þannig að þeir þjálfist í að vinna við raunverulegar aðstæður. Skólinn er nú með verkefni í gangi á 55 stöðum. Það voru kennarar við skólan sem voru hér á ferðalagi sem lögðu til að farið í verkefni hér sem myndu henta nemendum sem væri að skoða smærri samfélög og loftslagsbreytingar og önnur knýjandi umhverfismál. 23 námsmenn eru í hópnum að verða þau hér í 2 mánuði. Þeim er skipt í 4 manna hópa og vinna 6 aðskildum verkefnum sem er af ýmsum toga. What they're trying to do is expand the number of tourists and others who attend events in the cultural district, the center district of Reykjavik. Another one has to do with cars. As you can imagine, with the influx of tourists, there's a lot of tourists renting cars, and that's irritating some of the local people. And so we're really looking at data collection and ways to understand how to mitigate some of the effects of the traffic and the congestion in the, I think you call it your 101 business district area. Particularly, but also outlying areas for all the tourist cars and rental cars and so forth. Sem dæmi má nefna vinnur annar hópur að umbótum í almenningssamgöngum. Especially with congestion issues around a combination of tourism, but also rush hour and upgrading public transportation, especially bus lines. So all of these projects essentially ask students to interact with the community. They'll be conducting surveys. I'm sure you'll see our students walking around town with surveys asking for some feedback about a particular topic. They'll be observing people, doing some mapping. So you'll definitely see our students here and there. Verkefnin eru unnin í samráði við fyrirtækjastofnanir hér og með stuðningi þeirra. Tvö verkefni tengjast söfnum og menningu og eitt verkefni lítur að hvernig auka megi kosningaþáttöku ungs fólks, en starfið algjörlega ópólitískt. Nemendurnir vinna í sjálfboðavinnu og sinna mikilli rannsóknarvinnu sem annars væri kannski ekki farið í og nálgun þeirra oft önnur en heimamanna. That's probably the best part of them all is that we kind of joke about the fact that once somebody does a project with us, they're loath to give it up for the next year and the next year and the next year because the results are so good. And so a lot of times you'll come back and they'll say, hey, we just implemented what you recommended last year and now we're ready to take the next step. We have groups that have worked with us probably for 20 years because they get such good results. Stemt að því að verkefnin verði nýtt í raunveruleikanum. Arkarinn og afmælisbarnið Eva Bryndís Ágústsdóttir afhenti Barnaspítala Hringsins í dag rúmlega 2,3 milljónir króna á 17. afmælisdeginu sínum. Eva lagði af stað í júní og gekk 1500 km hringin í kringum landi á 43 dögum. Henni var fagnað af margmenni þegar hún kom heim í Hafnarfjörð þann 31. júli. Eva lætur vel af sér eftir gönguna. Æðisleg, töfrandi, þetta var svakalegt að geta gert þetta. Það var svo skemmtilegt, að sjálfsög smá erfitt líka, en ég fór náttúrulega bara jákvæði í þetta og kom jákvæði úr þessu. Hvernig að vera komin aftur heim í raunveruleikan? Frábært, skólin byrjar, allt svona byrjar upp á nýtt. Þetta var svona eins og mjög skemmtilegt frí. Svona eins og ég fór til útlanda og kom sem tilbaka, en just, ég er ekkit orðin önnur manniska, en ég virkilega lært frá þessu og mér fannst það ótrúlega skemmtilegt. Veiðidögum verður fjölgað á komandi rjúpnaveiði tímabili. Umhverfisstofnun, Náttúrufræðistofnun, Fuglavernd og Skotvís hafa komist að samkomulagi um að fjölga veiðidögum úr 15.22. Lagt er til að veiði verði heimil alla daga í nóvember nema miðvikudag og fimmtudag. Þannig á að koma til móts við veiðimenn sem ekki hafa tök á því að veiða helgar. Áfram er hvatt til hóflegrar veiði og bannað að selja rjúpu.
Stærsti vindmýlugarðurinn við strendur Danmörku var nýlega tekinn í notkun. 49 vindmýlur eiga framlega 1700 gigavattstundir á ári, rafmagn fyrir 425.000 heimili. Það var talsverð eftirvænting með nemenda í skólanum í Víðessandi á Jótlandi í Danmörku þegar komaði að opna vindmýlugarðinn. Krakkarnir áttu nefnilega að ýta á takkan til að ræsa myljurnar með engum öðrum en Friðriki Krónprins Danmörkur. 2, 1, 2. Vindmýlugarðurinn er kenndur við Hornsrifið úti fyrir Esbjörg. Hann er sá þriðji og langstærsti á svæðinu. Þarna verða til 1700 gigavattstundir á ári. Kárahnjúkavirkjun framleiðir það bil 1/3 af því. Det er rigtig, rigtig positivt for den grønne omstilling. Det er noget af det, der skal til, før vi kan nå i mål med den her 70% målsætning. Það takmark Dana að minnka útblástur gróðurhúsalofttegunda 70% fyrir árið 2030. Aðeins hluti af raforkunni frá þessum nýja vindmýlugarði verður notaður í Danmörku. Restin verður seld annars staðar í Evrópu. Það jo masser af perioder, hvor vi har rigtig meget produktion í Danmark og langt mere, end vi skal forbruge. Det er fuldstændig fantastisk. Det er havvind, det er grøn omstilling, det er kampen mod klimakrisen. Vi er flere vindmøller. Eller elbiler. Ja. Og ellers, hvis ikke de køber en elbil, så kan de måske begynde at cykle noget mere. Þú ætlar að segja hvað verður í Kastljósi kvöldsins, Einar? Já, þeir koma til okkar Heiðrún Lind Marteinsdóttir, formaður samtaka fyrirtækja í sjávarútvegi og Vilhjálmur Birgisson, formaður verkalýðsfélags Akranes. Hann heldur því fram að íslenskar útgerðir komist hjá því að greiða milljarða í opinber gjöld og laun með því að selja sjálfum sér makríl á miklu lægra verði en eðlilegt er. Það er því að vinnsla og veiðar eru á sömu hendi hér og hann vísar í samanburð á verði á makríl í Noregi og Íslandi þar sem að vinnslur í Noregi kaupa hann á næstum 300% hærra verði og við ætlum að fá báðar hliðar málsins hérna eftir. Takk fyrir það. Það verður norðanátt á morgun, strekkingu norðvestan til og dálítil rigning eða súld en annars hægari vindu skýja og smávæta í flestum landshlutum, segir Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur sem fer yfir veðrið að loknum íþróttum og bætir við að hiti verði 5-13 stig hlýjast sunnanlands. Og þá eru það íþróttirnar, við skulum sjá hvað ber á góma í íþróttafréttum kvöldsins hjá Einari Erni Jónssyni. Knattspyrnusamband Evrópu verðlaunaði bestu leikmenn Evrópu í dag og dró við sama tækifæri í riðlakeppni meistaradeildarinnar. Frakklandi var fótboltaleikur stöðvaður vegna homófóbískra borða í stúkunni í gærkvöldi. Og stóru stjörnunnar stigu á stokk á opna bandaríska meistaramótið í tennis. Helstu atriðin í fréttunum hjá okkur í kvöld. Stjórnmál í Bretlandi leika á reiðiskjálfi eftir að Boris Johnson ákvaði í gær að framlengja þinghlé fram í miðjan október. Leiðtogi Íhaldsflokksins í Skotlandi sagði af sér í morgun. Sérfræðingur í orkurétti segir mál Evrópusambandsins gegn Belgíu alls óskilt umræðum lagningu sæstrengs til Íslands. Síðari degi umræðum þriðja orkupakkan er að ljúka á Alþingi. Á annað 100 byggðir frumbyggja í Amazon hafa eyðilagst eða eru í hættu vegna skógareldana sem þar geisa. Stjórnvöldi í Brasilíu hafa bannað að ryðja skóg með eldi í 2 mánuði. Lítið hefur þokast í kjaraviðræðum sambands sveitarfélaga og starfsgreinasambandsins. Formaður Eflingar segir forkastanlegt að sveitarfélögin neiti aðildarfélögunum eingreiðslu. Bandaríski háskólanemar vinna nú að ýmsum tillögum bílastæðamál, fjölda, bílaleigubíla, þjónustu við ferðamenn, betri almenningssamgöngur í Reykjavík og aukna kosningaþáttöku ungs fólks. Og Sigríður Hagalín Björnsdóttir, hún verður hér klukkan 10 í fréttunum þá og Hólmfríður Dagný Friðjónsdóttir í útvarpinu. Nýjustu fréttir alltaf á rú.is. Verðið sæl.